Yes, Senior Quiziaasiit aallarteqqippoq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni meeqqat atuarfianni 8. klassini atuartut unammisaqattaarnikuuagut, taamaalillutalu massakkut semifinalinut killinnikuulluta. Kikkummi taava eqqugassat annerit tassaasut 10.000 kronit eqqussavaat. Una kaavisittaannguarasi atorlugu tassa qulequttat assigiinngitsut oqaluttuarisaaneq, kisitsisilerineq, kalaallisut inuiaqatigiilerineq, nunalerineq, ilisimasassat, ajutomeeq, minuspoint aammalu bonusi tikinneqartarumaarput. Pinnguartitsisassaagut. Pinnguartitsillutalu unammisitsigaangatta soorunami pointinnanniunneq siunertaasassaaq. Immikkoortuni siullerni 8. klassini atuartut pointeqarnerpaat sisamat tassa semifinalimut angunnikuupput. Taakkunanilu tassa finalimut angunniuttussaallutik. 8. klassit sorliimmita 10.000 kroninik ersimaqatigivakka semifinalertussat. Tassaasut Atuarfik Hans Lyngeminngaanniit 8. B, qanormaa ateqarpisi? Ikuala. Ikuala kinasin? Lyberth. 60, 63, 70. Ajunngilluinnaqqissaarpoq, eqqorpoq, pilluarissuaritsi. Taamaaliorlusi ilissi semifinalernersi aallartilluarpoq. Nå, nu. Kalaallisut. Oqaaseq ajasoorpoq qanoq isumaqarpa? Ajalasoorpoq. A. B. Kakkagaa, torragaa, immaqaluunniit C. Equsoorpoq. Equsoorpoq. Isumaqatigiippusi, equsoorpoq. Akissutaat equsoorpoq. Eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq B, kakkagaa, torragaa. Hej. Ajunngilluinnarpoq. Taamaalillutalu Nuussuup Atuarfianinngaanniit Atuarfik Hans Lyngemut ingerlaqqiinnarniarta. Matematik, kisitsisilerineq. 523 minus 147. Ja. Okay. Ret. 279. 279. Eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq 376. Var det 400? Ala. Nå, Nuussuup Atuarfia. Takanna. Ja. Kalaallisut, kalaallisut aasiit, ilissi taanna sammilaarsinnaassavarsi. Tunumiut oqaasiat angiaarpoq qanoq isumaqarpa? A, aangajaarpoq. B, aniaarpoq, immaqaluunniit C, anarpoq. Eqqartorsinnaavarsi. Suuppamma. Tassa ataasiaannaq atuartussaagakku eqqartorsinnaavarsi. Semifinale, kikkummit finalimut anngutissappat. Tassa taanna oqaaseq apeqqutigineqarpoq, angiaarpoq. Angiaarpoq. Immaqa. A, B, immaqaluunniit C. B. B. Suunersoq nalunngilisiuk B? Aniaarpoq. Taanna akissut eqqunngilaq, eqqortoq tassaavoq C, anarpoq. Aniaarpoq. Aniaarpoq. Yes, AHL-imut ingerlaqqiinnarniarta, semifinale ingerlapparput, ullumikkut ajugaasut, kingullermik ajugaasut, Sisimiuni Mathias Storchimi 8. B-t unammisussaavaat finalemi. Matematikkimiiginnassaagunngajak atsaannguaq matematikkiinnassaagut makipparsi. Ajunngilluinnarpoq. Aana matematikkimut tunngasoq apeqqut pingajuat. 7 gange 7 minus 48. Qassiua? En. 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 Eqqorpoq. Kaak sukkaq. Sukkangaarami. Assaniluunniit atunngilai. Torrak. Ilissi tappertarpisi? Taap, qanormaa. Massakkuunngitsoq. Ajunngilaq. Nuussuup atuarfiani 8-aat periarfissanngorput pingajussaarlutik. Jep. Op, sumulippoq. Samfundsfag. Inuiaqatigiilerineq. Kikkut kalaallit sinnerlugit Folketingimut ilaasortaappat? Akissutit taakku pingasut, ataaseq eqqorpoq. A. Sara Olsvig aamma Aleqa Hammond. B. Aaja Chemnitz Larsen aamma Aleqa Hammond. Immaqaluunniit C. Juliane Henningsen aamma Aleqa Hammond. Sara Olsvig, misileqatigiinngilaq. Sara Olsvig. A, Sara Olsvig aamma Aleqa Hammond. Akissutaat A, Sara Olsvig. Taava ilissi sisamassaartussanngorpusi, Atuarfik Hans Lyngemi 8. B-t. Takanna. Matematikkiinnassaasigooq. Kakkaak. Matematik, kisitsisilerineq. 3 minus 3 gange 1. Qassiua? 3 gange 1, det giver 1, det giver 3, minus 3, det giver 0. 0. Det er 0 i år. 0 i år, aalajangiuppaat. Tamannalu ilumoortuinnaqqissaarpoq. Naqannguaq. Det er min tur nu. Taamaalillusi pointinnartarpusi. Nuussuarmiut ilissi sisamassaartussanngorpusi, Nuussuup Atuarfiani maani Nuummi. 8. A-t. Yes, kisitsisilerineq. Aanalu apeqqut. 4 gange 5 gange 0, qassiua? 4 gange 5. 4 gange 5. 25. 4 gange 5, ja. 4 gange 5, 0. 4 gange 5, qassima minus 0, tamanna. 16, ja. 20. 20. 4 gange 5. Tassa piffissaarutilerpugut. Oqartarpusi. 20. 20, misileq. 20. 20? Ja. Tassa 4 gange 5 gange 0, apeqqutigineqarmat akipput 20, eqqunngilaq, eqqortorlu tassaavoq 0. Massakkullu pinnguaatissarput nuannersorujussuuvoq. Flødebolleminik tamarmik immikkut poortanik peqarput. Oqarumalu massakkut minutsip ataatsip ingerlanerani unittoq iissavarsi tamuasarsi iillugu ingerlaannaq uninnginninni, ila unitsitaannginnissinni. Taamaalilluta kisikkumaarpagut. Yes. Isiginnaartut kikkummita Nuussuup Atuarfianinngaanneersut 8. A-t immaqaluunniit Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. B-t flødebolletullaqqinnerpaappat. Taamaalillutik pointinnassapput flødebolletullaqqinnerpaat. Immaqa semifinalimut ajugaallutik finalimut sapaatip akunnera tulliani 10.000 kroner eqquissallutik. Piareerussi. 10.000 kroner.